Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play The Walking Dead Season 2 uff Pälzisch. In der letschte Episod hat der Carver de Reggie abgemurkst und des wege Nichtigkeite, weil er de Job angeblich versaut hat und weil er kee Schwächlinge gebrauche kann. Dann Survival of the Fittest, bla bla bla. Crawford-Gelaber wie in Staffel 1. Und wir wollen hier raus. Der Luke is ach wieder aufgetaucht und der wollt uns helfe. Und mir hän uns jetzt entschiede, mir gewen ihm ens von de Walkie-Talkies und mir sin ach gleichzeitig bemüht, die Horde herzulocke. Deswege Seilkrabbler und die Clementine muss jetzt Spion spiele. Hoffe mer, das Ding hält. Und dass mer net absterzen. Okay. Huh. In der letschte Episod hämmer ja schon gesehe, dass die Säcke runnergefalle sin, ne? Das war zu viel Gewicht. Wir müssen do rüber. He's coming back. I gotta let you go. I can't stand here. Grab something. Ja. Au. Okay. Oh, oh, oh. Oh ja, scheiße. Do marschiert die Horde schon los. Aber ich merk ach wirklich, Staffel 2 is sehr viel laberlastiger und filmsequenzlastiger. Do kann ich gar net so viel kommentiere, weil immer e Ereignis das annere jagt. Und grad hier in derer Episode is das stark uffällig. Do kann ich kaum redde und meistens passiert halt irgendwas, ne? Okay, jetzt ucke mer do wieder wie's Äffel rum. Und gucke mol, was mer hier noch sehe können. Dachfenster. Kenne mer ins Gewächshaus eventuell noch mol? Can't see 'em all, but I see the dust they're kicking up. Nee, das is verschlosse. What, about how many there are? Okay. Do is noch e Ausgangsdeer. Und ich tät mol ganz gerne mol die Dachfensterle agucke. God, yeah. Ich muss wege der Wache ach uffpasse. I don't know. Bill thinks we are. Okay, das is Carvers Büro, der is noch drin. Same thing last time. We learned a lot since last time. Is it enough, though? Okay, dann will ich noch zu nem annere Dachfenster gehe. This way. Yeah. Ich find das immer so witzig, wie die do dargestellt is. Sieht aus wie so en, wenn die schleicht, is die immer so witzig dargestellt. Das sieht immer aus wie so en Schimpanse, der do grad uff Nahrungssuche is. Ach Mann. Und was hämmer hier? Gucke mer uns hier erscht mol um. Okay, do sin ach die Walkies. Okay, kenne mer do eisteige? Weil beim Carver is es ja derzeit, erscht mol die Nas geriwwelt, beim Carver is es derzeit net möglich. Der sitzt ja drin. Aber hier hämmer nur die Tavia rumsitze. Das heeßt, e Walkie könnt mer uns uff jeden Fall schnappe. Hoffe mer, dass die gut genug gelade sin. Yeah. You think Bill... Go on. Nah, it's just, I was wondering if you thought Bill maybe... Spit it out, Hank. I don't think Bill was gonna let him back in. Huh. You don't? No. Do you? I don't know. Okay. Gehn mer uff die Palett. So, no bullshit. You think we're ready? I think so. The homestead, at least. I'm not sure about the expansion. Ach, interessant, was die do redde. Moaning. That's what they do. It's driving me crazy. It's really unnerving. I know what you mean. Figure we'd be used to it by now. Oh, oh, oh. I wouldn't figure that. Never got used to a light buzzing or anything? Das war jetzt sauknapp. Beings walking around. I'll give you that one. So what are you doing tomorrow? Bill wants me to start getting this bay door fixed. Is that why you're down there? Okay, wow, schnell. What happened to it again? Troy backed into it when we brought the prisoners, the new people in. Ja, die Prisoners, new people. Anyway, I'm looking at it now. I don't think we have what we need. Jesus, Okay. Really? We repurposed a lot of shit to get this place built. I can't say for sure if we even had the materials before we started expanding. Ah, gut, dass er das selber macht. Meister. Boah, guck net hoch. Guck net hoch, Mädel. Boah. Saumäßig knapp mal wieder. Okay. Das hätte mer gepackt. Ich hoff, sie geht jetzt net zu de Leit zurück. Scheiße. You get him? Okay, jump down. I got you. Ich wollt eigentlich noch bei der annere Deer gucke. Okay, dann fang ich mal Mickey. Hopp. Super. We best get in bed. Troy will be back any minute. Okay. Well? You little devil. Okay, also das hat geklappt. Das is doch schon mal was. Dann könne mer de Luke. Everybody stay where you are. No need drawing suspicion. Ja, dann sollt mer das dem Luke zeige. That was so cool. Thank you, Clem. I told you you probably wouldn't die. Nice job. Das is wohl das höchste Lob von ihr, ne? Thanks. Man muss net arg gewwe. Jane heeßt se, ja. Jane wird sich daran erinnern. Get some rest. Man muss net arg gewwe mit, es war ein Kinderspiel und ich hab Angst, sondern einfach nur Danke. Das is meiner Meinung nach das Vernünftigste. I thought about Duck today. About his dumb little face. First things that come to mind are always the dumb things he was doing. Kid was always running in circles. Every damn place he went, he'd just run. You couldn't stop him. Makes it harder to remember he was a good boy. Well, long day tomorrow. One long day. Ja. Oh Mann, ach em Kenny sei Psyche hat en arge Schade erlitte. Trophäe erhalten in Bronze oder in Kupfer. Stille Wasser sind tief. All right, we're all here. Someone's got to get the radio out to Luke. What's the problem? We should probably figure out who's doing what before we. Aber do hämmer mal wieder kä Zeit davor. De Carvey kommt mal wieder. Time to get up. Daylight's burning. They let you sleep in, all things considered. Where's my dad? He's where the rest of you are going. To work. Rebecca, Nick, Sarah, Jane. If you gotta take a piss, do it now. The next break won't be for a while. Okay. Troy will be coming up for the rest of you. Nett. Why just them? Like I said, Troy's coming for the rest of you. Is das so der ominöse Hank? Ja, jetzt lass das Ding verschwinde. If we're gonna do something, we have to do it now. And if Luke's all we got, then we pair up with him. I can do it. Where's the meeting? Mike. Yeah? Clementine should do it. Are you fucking kidding? Ah, verdammt nochmol, versteck doch das verdammte Funkgerät. Come on, that's crazy. She's a kid. Why would... There's a million reasons. She knows Luke. She can hide. She got the damn radio for us in the first place. Who cares? And I'm sorry, Mike, but I don't know you from fucking Adam, all right? And if I'm trusting someone to do something this important, Ich nehme es. Kenny's right. I should do it. Don't do something stupid just to get some respect. She doesn't need Kenny wird sich daran erinnern. Radio. All right, little chickens, let's get to pecking. All right. Oh nee. And don't think today's gonna be like yesterday. No way. No shenanigans. This rooster's gonna be surveilling your ass every second of the day, you hear? Ah, die sehen das doch hundertprozentig, das Ding. I'm afraid I need an answer, girl. Yes, sir. Ich versuch mal so wenig Aufmerksamkeit wie möglich zu erlangen und einfach mitzuspielen. Pockets all out. Okay. Gut, er hat's versteckt. Gonna get your tags all snagged on something. Okay, sei net misstrauisch, du dummer Handlanger. Boah. Okay, ich hab schon gedacht, das wird jetzt gesehe, das Ding. Scheiße, scheiße, scheiße. Hey, she's with me? Oh shit, I almost forgot. Ach ja, die Bonnie. Zu der sollte ich ja gestern eigentlich ach noch. Oder im letzten Deel. Well, take her then. I don't care. Hey. Wait, wait, what's going on? Never mind. Just chores of a different sort. Come on, City Mouse. Can't you cut her a break? She'd really rather keep with us, people she knows. It's nothing that'll hurt her. What are we doing? Don't worry about it. Come on. Okay. Mal wieder schää in die Parade gefahre. Do dra erinner ich mich halt ach nimmi. Is schon e Weilche her. Ich erinner mich nur noch an die Schlüsselmomente. I didn't believe you when you told me about Reggie. I ran and found Bill once I left you. Figured even if he had done it, he'd make up some sort of excuse, but Bill was just so matter of fact about it. Ja. Like he'd Sag ich ja, der sagt noch net mal Unfall. It had to be done, and that was just one of those moments when your blood runs cold. Goose pimples up and down your arm. 'Cause it turns out the person you thought you knew was never there. Ja. So einer is das, en ganz reizender. Something the matter? Nee, ich zeig's ach net, de Bonnie. Ich weeß, sie hat zwar gesagt, sie will angeblich ach raus hier, aber ob ich ihr vertraue kann? I was dishonest when I first met you, but I swear on everything holy that'll never happen again. Na gut. Bonnie, Luke's waiting for me to give this to him. He needs it. Clementine. Bonnie wird sich daran erinnern. All I need from you is to just not care where I am for 15 minutes. Mhm. Sie hätt's wahrscheinlich eh rausgefunde, ne? Das kann ich ja net ewig vor ihr verberge. If you're caught and you mention my name, Carver will be the least of your troubles. Okay? Na gut, sie spielt mit. Well, what are you waiting for? Okay, dankschön, Bonnie. Do erinner ich mich ach noch mal dra. Gutes Mädel. Ich hab schon gedacht, mir könnten ihr do net traue. Ich hoff, dass se das net ausnutzt jetzt, dass ich ihr's gesagt hab. Irgendwie hab ich das Gefühl, dass die Leut, die nur im Haupthaus sin, Wache darstellen. Also, dass die Leit, die do im Baumarkt sin, dass das eigentlich immer nur Wache sin. Okay. Der Troy McClure, der bewacht unser Leut. I hate babysitting you assholes. Oh, kenne mer den jetzt endlich umbringe? Luke? Würde sich Gott nicht wünschen, er wäre tot? Luke, it's me, Clementine. It's safe to come out. Nee. Na toll. Ein Blutfleck. Ich hass sowas. Where is he? Ich hass sowas wie die Pescht. Scheiße. That looks really old. He's probably fine. Na, okay. Luke, if you're hiding, come out. Also sehr rumbrülle sollte ich net. Was he sleeping here? Net, dass der Typ uns hört. Der wart ja nur auf e Gelegenheit, irgendjemand zu verkloppe. Swear to Christ, you're gonna regret this. I was Oh, Mann, du Arschloch. You ain't supposed to be out here. Kann mer den Scheißer jetzt endlich mal umbringe? You people been here one fucking day and already you're fucking up. Well, you wait and see what happens. Move! Hey! Mann. Okay, also auf de Luke hat mer sich net verlosse kenne, der war net do, den hat irgendwas anderes aufgehalte. Und natürlich, das war so klar, dass der Typ en dann erwischt. Was ist da? Mit dem Carlos? And how is it that we're repaid for our trust? With treachery? Ah, de Luke, den hän se. With theft? They caught him. Yeah, that's what it looks like. Scheiße. Whatever you were planning is over. It's done. You can't just run from your problems. You can't just up and leave when it gets tough. 'Cause there's nowhere else you can go where it ain't. Tough is all we got now. Get that through your fucking skulls. Scheißkerl. Luke here, he can't help you now. You gotta help yourselves. You gotta help me find the strength to forgive you. Now you can start by telling me where the other one is. I'm gonna count to three. If that radio Da muss ich mich mal wieder melde, ne? We'll have to make things more difficult. One. Two. I got I got it right here. Oh, nee. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Kenny, hör auf, Held zu spiele, das wollt ich mache. It's all right. Weil e kleines Mädel werd er eher weniger dotschlage. Sorry about that. Not sure what I was thinking. Three. Fucker. Oh, God! Gott. Christ! Stop! Stop him! Somebody stop him! Troy, don't! do something! Stop! Clementine! Help me! You have to do this, Bill! No! Stop it! Kenny helfen. Kenny! Kenny! Boah! Little shit. Alter, was ein Wichser. Bill! That's enough, Bill! Please! Bill, there's a breach! Oh, Mann. Everyone come with me. Bonnie, you stick around. Make sure these folks don't get into any more trouble. Scheiße, wenigstens is aber die Bonnie unser Wache. No supper for y'all tonight. Maybe an empty stomach will give you some perspective. Then we'll try this again tomorrow. Ja, das is e ganz, ganz tolle Gemeinschaft. Hier geht's jedem super. Carlos, you need to get him able to move, 'cause we're leaving tonight. Okay, die Bonnie geht mit. Super. We're leaving tonight. Ey, es geht sowas von gar net, do Kinner zusammenzuschlache. Trophäe erhalten in Silber, nicht in Nottingham. Alter. Ow. Nee, das geht gar net. Wer Kinner kloppt, der gehört selber wirklich so verprügelt, wie der der Kenny verkloppt hat. Gott. Scheiße, scheiße, scheiße. Boah, is das eklig, Mann. So ein ekelhafter Typ wie der Carver. Der mag mol ursprünglich e gute Intention mit dem Lade hier gehabt hawwe und sich gedacht hawwe, das is e gute Gemeinschaft, aber irgendwann hat er komplett de Fade verlore. Pen if we can get the PA system going. Second she hears it, she'll run over and spring us. That's great. It's not great. What are you talking about? Look, I know part of this is my fault. I know. I was hungry. Ja, sorry, Luke, aber jeder kann mal versage. And I got caught. We can't stay here. Exactly. Also Luke muss ich doch kee Schuld gewwe, das kann jedem passiere, vor allem wenn er sich im Feindgebiet bewegt. Have to leave now. Look, I hear what you're saying, but it's risky. It is pretty damn risky, guys. Risky. Did you see what that Den find ich eigentlich auch ganz cool hier, der Mike, mit seinem kaputte Ohr. Needs to change. It's all set up. Scheiße. The hard part is done. This guy's fucking crazy. Who knows what he'll do next? Ewe. But now we're dealing with a guy beat to shit, Sarita in no shape to do anything, and I'm a goddamn mess. Look, we should rest up. Okay, we should bide our time, and we should wait for an opening. Bonnie's agreeing to help us tonight. And that doesn't mean she can't do it some other night. I don't know, guys. Luke's making sense. Maybe we should wait. Nee, heute oder gar net. Mit der Horde weeß man net, wie sich's entwickelt. Trust me, I looked. There's no food. There's no supplies. They picked everything. Wir müssen jetzt verschwinden, das hätte Kenny auch gewollt. We need to leave now. It's only gonna get worse. Richtig. Wie sieht's aus, Carlos? Ah, scheiße. Hat er jetzt endlich totgekloppt. This is what I'm talking about. Can I see him? I don't think that's a good idea. His orbital is crushed. I don't think there's much hope for the eye. I got him as stable as I could, cleaned it, got some of the swelling down, bandaged it as best I could. But until he wakes up, we won't know if there's any damage to the brain. Scheiße. Aachehöhl gebroche. Fuck. Okay, Scheiße. Look, maybe I'm just playing devil's advocate here, but if, damn it, if y'all are serious about going tonight, then we're gonna have to start talking about maybe leaving some folks behind. Oh, nee. Nee, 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 nee. There's no other way. This is bullshit. Well, I don't like it either, but guess what? It's where we're at. Kenny and I are only here because of you people. And now you intend to leave us behind. Wir lassen Kenny nicht zurück. So we should risk all of our lives? No, we're not leaving Kenny. That's not fair. We stay together. Life ain't fair, Clem. We're just trying to make the best of a bad situation here. No one wants to leave Kenny. Good. Kenny wird sich daran erinnern. You won't have to. Oh, Scheiße. Oh, Scheiße. Okay. I'm all right, hon. Sei Hirn hat anscheinend kee Schade erlitte. Plan don't change. Mann, is das ein harter Hund, der Typ. Thanks, asshole. You are one tough bastard. Ja. Tough bastards get their ass kicked in front of everybody. Trotzdem, Manometer, ein anderer wär vielleicht dra gestorbe. That wasn't your fault, okay? Umarme mer mol. So don't go blaming yourself. It's all right. Wir wollen jo in der, oder ich will jo in der Staffel zu ihm stehe, deswege will ich ihm die größtmögliche Unterstützung gewwe. All right. Well, then what now? We get the hell out of here. Like now, now? Yes. Where are we going? In case things get squirrely and we gotta make a break for it, we need a place to meet up. We could meet out at Parker's Run. The hell is that? It's a Civil War site a few miles north. Tourist trap. Got signs all over. Just follow the road. Okay. Stopped there after we escaped the first time. Luke and Carlos know where it is. Okay. It's not that far. Well, at least if a few folks know where it's at, it'll be easier to find if we're split up. All right, that works. Muss ja irgendwie, ne? Then we just need someone to go set off that PA, right? I mean, you never bothered to explain who's supposed to do that. Okay, natürlich. Wie se alle wieder glotzen. Hä, ich kann nix, ich bin Schnuller, muss e Elfjährige mache. Wait, wait, hold on. She's the plan? Let's go. Ich würd ja eigentlich gern sage, warum immer ich, aber immer dieses, oh, ich bin so en Schnulli, ich krieg nix gebacke, ich muss immer Elfjährige alles für mich mache lasse. Right on the microphone box. Right. By default, it's set to play music, so you should just have to turn it on, right? Then climb back up and drop into the stock. Okay, also die Schwanger würd ich jetzt do aa net hochhieve, weil, wenn die fällt, hämmer großes Probleme. Ihre Worte wiederholen. Down into the office. Outdoor speaker switch. Turn on PA. Up to the roof. Down into the stockroom to meet you guys. That right? Perfect. Okay. Die mag uns anscheinend jetzt. Der anfängliche Eindruck is jetzt wohl weg. Un mit de Becker hämmer wohl anscheinend jetzt Friede geschlosse un die mag uns wieder. Clem, make sure you bring Alvin. Ich probier's, ja. Der hat's aa net verdient, hier zurückgelosse zu werre, der arme Kerl. War zwar ach so e bissel en Schnulli un en sanfte Riese, der Alvin, aber eigentlich mocht ich den ach. Heieiei, jetzt hämmer schon wieder 22 Minute rum. Un ich tät nämlich sache, wenn mer do unne sin un wieder spielbar sin, dann mache mer hier en Cut un mir sehn uns dann morje wieder, ne? Alvin! Ja, do finne mer raus, was mit em Alvin is. Also machen's gut, ihr liebe Leit, bis morje. Eiern Yankee.